สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เรายังคงติดตามวิธีการปฏิบัติของหมู่บ้านพลัมซึ่งก่อตั้งโดยพระอาจารย์ติชนัทฮันพระมหาเถระนิกายเซนชาวเวียดนามได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่25มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อจาริกธรรมทันทีที่เดินทางมาถึงยังสนามบินสุวรรณภูมิรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ให้การต้อนรับFirst of all, on behalf of our rector, Most Venerable Plumma Bandit, rector of Mahachurangon Rajvidyalaya University, and all of our students, 10,000 students and 1,000 staff and our lecturer, we are welcome on of representative from the Prime Village. Because in Thailand we are Buddhist country, but we need to join with the different activity, different Dhamma teacher or Dhamma master, like a Most Venerable, who the base in the world on the Mahayana tradition. We are Thailand, we are Theravada tradition, but we can work together with the Mahayana tradition. Our university, I am very happy to welcome Most Venerable, and we can work together within 1 month and a longer time for another activity to welcome Most Venerable and the Sangha. But it always very moving to every time we go to Thailand. It's like going home. Yes, thank you. Yesterday, a team of Dharma teachers from Plum Village returned from a teaching visit in Jerusalem, and many Israelis and Palestinians came and practiced together with us. And we have Dharma teachers who go to Northern Ireland and other countries in Europe in order to offer the practice. We do not just offer Dharma talks, but we find it very joyful, happy to be practicing together with the people who meet us during these visits. We know, and you know also, that Buddhism is not just a religion for the practice of devotion, but also the kind of practice that can help us to suffer less, to take care of our anger and despair, and what we call applied Buddhism, engaged Buddhism, is a kind of practice that can help people to suffer less, to have more understanding and compassion. When people have more understanding and compassion, peace will have more chance. And both parties suffer. But if we know that we share the same country, we share the same planet, and then out of that kind of love, we can put down our anger in order to work together. The fact is that we share the same country, we share the same planet, and for the love of our country, our planet, we can put down our anger and take the hand of each other and reconcile. And it is very clear that if political leaders and social workers, if they know how to make good use of the Buddhist practice, they can arrive at transformation and healing in just a short time of practice. So we are very happy to come this time and to have an opportunity to work together and practice together. And if you have any question to ask, please do not hesitate.
ปัจจุบันมีนักบวชมากกว่า700รูปในกว่า20ประเทศทั่วโลกและมีกลุ่มปฏิบัติธรรมตามแนวทางของหมู่บ้านพลัมหรือสังฆะเกือบ 1,000 กลุ่มกระจายอยู่ใน31ประเทศปัจจุบันพระอาจารย์ติ๊ดนัททันยังคงเบิกบานกับการฝึกปฏิบัติร่วมกับคนรุ่นใหม่และเดินทางไปนำการภาวนาในประเทศต่างๆเพื่อสรรสร้างความรักความเข้าใจและสันติภาวะภายในให้กับผู้คนทั่วโลกในหลักการปฏิบัติที่ถ่ายทอดผ่านหลวงพี่ฟับเทนักบวชชาวฝรั่งเศสของหมู่บ้านพลัมหัวใจหลักของการปฏิบัติในหมู่บ้านพลัมที่หลวงปู่สอนหัวใจหลักคือเรื่องของอะไรบ้างคะ Plum Village teaching is Buddhist teaching, but I think we can say there are two main characteristics of the practice here, and the first is mindfulness throughout the day. It's directly based on the Buddha's teaching in the Anapanasati Sutta and Mahasatipatthana Sutta and Padikarata Sutta. Concretely, we come back to our breathing, bring our mind back to our body in order to be here for ourselves first, and bring some relaxation, some calm, some peace to ourselves, and from that to be here for the environment, the people with us, and the nature, everything. And we know that to come back to our breathing is something we can do any time of the day. We don't even need to be in the temple because our breath is always there with us. So the only thing we have to do is to come back and enjoy. Enjoy our breathing as it is, and offer ourselves, offer the world presence, our love in every moment. This is the first characteristic of Plum Village practice, and the second is to build brotherhood, sisterhood, which means to try to develop good relationship with the people around us. We try to be there for them, we try to understand them, we try to bring them some happiness, we try to listen to them or bring some comfort when they have difficulties, and they also do the same with us. And that's also a practice. And these two aspects, characteristics of a Plum Village practice, they go together. Because when we can be more mindful, we can take care of ourselves, then we can naturally take care of others. And when we have the others that are there for us, it's much easier to practice and be there for ourselves too. หมายถึงว่าเราทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะปฏิบัติได้แม้ว่าไม่ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านพลัมเราก็สามารถที่จะเหมือนกับเจริญสติในชีวิตประจำวันได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ You can practice everywhere because everywhere you have your breath with you, and that's the main thing you need to practice. Of course, it's better if you have a sangha to train with. You can come to the retreats we organize here. Of course, you can learn about these methods in other monasteries too. And after some time of training with the larger sangha, it will be much easier for you to bring the practice back home. And we know that in the day we have times for what we call formal practice, like sitting meditation, walking meditation, listening to the Dhamma talk, and eating in silence, so on.
where we have the whole sangha doing the practice in a formal way. There is a form, like everybody has to be silent and we go together, something like that. But the other times in the day, we don't call them time where we don't practice. We call them informal practice. It means there is a practice, but maybe the form is not so fixed. For example, when you cook, when you wash the dishes, when you prepare to sleep, when you walk from a place to another, these are all moments where you can practice, when you can come back to your breathing and try to be fully present for what you do. When we are fully present, then we have a chance to enjoy the good things that are around us. Because many times, even though there are many good conditions around us, like our health, or like our mother or father, or the nature, even though we have so many good conditions, but we're not there to enjoy them. So it's like we have nothing at that time. So it's very important to be there, to recognize and enjoy the good conditions we have. And the difficulties, when they arise, because we have some mindfulness, some concentration, that's why we can face them in a better way. And we can understand better, we can transform our difficulties. อย่างการเดินทางมาในวันนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นค่ะว่าจะมีการเหมือนกับเป็นเสียงคล้ายๆกับการเคาะระฆังเป็นระยะตรงนี้นี่เพื่ออะไรคะ In Plum Village we have many bells that are regularly invited. There can be bells to sound the beginning of the next activity. There can be bells to mark the beginning of the chanting session or the end of the sitting meditation. The bells are just clocks in the dining hall that ring every 15 minutes usually. And when we hear any sound of the bell, we're invited to come back to our breathing. We stop what we're doing, we stop our conversation, and if possible we stop our thinking too, in order to really enjoy our breath. And these regular sounds of the bell, they help us to maintain mindfulness throughout the day. So they are very useful. วิธีการปฏิบัติของหมู่บ้านพลัมเป็นการฝึกสติในทุกขณะเช่นการเดินสมาธินั่งสมาธิการกราบสัมผัสพื้นดินการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติเป็นการฝึกปฏิบัติประสานร่างกายกับลมหายใจโดยมีท่าประกอบการเคลื่อนไหว10ท่าและการมาเยือนหมู่บ้านพลัมอย่างได้เห็นวิถีของนักบวชที่สามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีสติเช่นกันในช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อค่ะเมื่อใดที่ฉันตื่นก็สุขทุกทีเมื่อดวงตาฉันเปิดก็สุขทุกทีเมื่อร่างกายแข็งแรงก็สุขโตแล้วก็ควรมีบ้านของตัวเองด้วยสินเชื่อบ้านผ่อนสบายให้วงเงินสูงสุด 105%
รุงไทยให้เกินร้อย ดอกเบี้ยเท่านี้มีทางเลือกอื่นอีกไหมมีค่ะกองทุนรวม BTS Growth มีนโยบายปันผลมากกว่า1 ครั้งต่อปีไม่เสียภาษีจากเงินปันผลตลอด10 ปีซื้อได้เลยนะคะกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน BTS Growth เปิดจอง29 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุนอย่าพลาดนะคะความผูกพันที่เราพร้อมเชื่อมโยงถึงกันในเสี้ยววินาทีความมันที่เราต้องให้เข้าถึงกันได้ทุกคน True Move Edge เครือข่าย 3G Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดในไทยยังคงมุ่งมั่นพัฒนาไม่เคยหยุดและนั่นคือสัญญาณ 3G Plus ที่ดีที่สุดจาก True Move Edge CP Web ดอกคอนแนะนำฮอตดอกพริกนี่ไม่ใช่พริกแบบนี้แต่เป็นพริกนี่ฮอตดอกพริกราดซอสมายโยเข้มข้นเผ็ดหวานกลมกล่อมแลกซื้อเพียง20 บาทที่ 7-Eleven ถึง 25 เมษายนนี้การภาวนาด้วยบทเพลงใช้เป็นสื่อนำพาใจกลับเข้ามาสู่กายเนื้อเพลงส่วนใหญ่มาจากคำสอนของพระพุทธองค์เพลงภาวนาจึงมีประสิทธิภาพสูงช่วยหล่อเลี้ยงความเบิกบานและรดน้ำเมล็ดพันธุ์ที่ดีในตัวเรา I'm very proud to have my brothers and sisters who will sing this song. They're very professionals. So please enjoy. I wanna go as a river, not just a shot of water. Let us flow in harmony, selfishness we surrender. I wanna go as a river, not just a shot of water. I want to live my feeling, to live my thoughts.ลำธารทำนำให้เราชื่นบานสุดประทับใจเมื่อร่วมทางไปด้วยกันเราเป็นลำธารใหญ่เราเป็นสายน้ำและฉันจะไปดังสายน้ำไม่เดียวดายดังน้ำหยดมั่นใจว่าเป็นสายน้ำสู่ทะเลอย่างสันติโอ้ลำธารทำนำให้เราชื่นบานสุดประทับใจเมื่อร่วมทางไปด้วยกันเราเป็นลำธารใหญ่เราเป็นสายน้ำการเล่นดนตรีของพระในหมู่บ้านพรำเนี่ยตรงนี้นี่เป็นวิธีการปฏิบัติเพื่ออะไรคะเพื่อการรวมกลุ่มหรือเปล่าหรือไงพอดีไม่เคยมาปฏิบัติในหมู่บ้านพรำก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจ Maybe talk about singing first. Singing can be beneficial or not. It depends on the way we do it. It depends on the content of the songs we sing. And if we look at most of the songs in the society, we see that they are full of excitation and violence and craving. And when we hear them, that we may feel agitated, like we don't have peace inside, and easily carried away.
So this kind of songs is better to avoid. Yeah. But in Plum Village we have some songs we love to sing because these songs then can help us to practice. That's why the songs we sing in Plum Village we call them mindfulness songs. Mindfulness songs. We have songs with lyrics like happiness is here now, or I have arrived, I am home, or breathing in, breathing out, and all of these lyrics, they can help us to come back. They can help us to create more peace, create more happiness, and feel connected with the others. So the songs we have, the music we play, are there to help us practice and create true joy and a feeling of connection. So they're different with most of the songs outside. Yeah. การเล่นกีฬาเป็นกิจวัตรประจำวันของนักบวชในวิถีปฏิบัติแห่งหมู่บ้านพลัมซึ่งหลวงพี่ฟับเทนักบวชชาวฝรั่งเศสได้อธิบายถึงการเล่นกีฬาที่สำคัญต่อการปฏิบัติ In Plum Village we can do sports together like soccer or volleyball, table tennis, or we can do jogging. There are many reasons why we do sports. I think the first is we want to have a good health. Good health for us to be happy and practice easier. And the second reason is because it's very fun to do sports together, and we feel connected with our brothers or sisters. It's also a way for us to build brotherhood and sisterhood. And it's like singing in that we don't do it exactly the same way as most people outside. We try to do sports as a practice. We try to play for fun, to be together and not to get caught in some kind of competitive mode so much. We always laugh when we play. Even if we lose, we can laugh because we know that the most important is that we play together, we do something together. ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องราวของหมู่บ้านพลัมกันต่อค่ะ